phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Tag kis no sawv ntxov txhiab ib ces peb mus pe tsiab na. Peb mus pe tsiab os, pe tsiab rau kuv txiv na. Kuv txiv nyob ze ze ntawm peb qab tsib taug no xwb no ces peb tuaj mus pe tsiab na. Tam no ces tab tom hlawv cov ntawv na, hlawv tag no ces peb yuav mus pe rau pog koob na. Thov me ntsis koob hmoov nram pog koob ces peb mam los na. No ces yog peb txiv na, me tswj khiav ntawm koj mas. Peb txiv yawg na, peb txiv yawg Paj Thiam. No ces peb txiv nyob ze ze ntawm peb qab tsib taug no xwb na, nyob ze ntawm peb qab tsib taug no ces no pem no ces peb tsev. Ces peb txiv yawg ces nyob kiag ntawm no na. Pais lauj. Peb mus. Pais, pais, me Keej, coj koj tus aub mus na. Peb tuaj ces nyob ntau ho sua khib nyiab lawm thiab peb yuav npaj mus rau nram pog koob na. Mus na, peb pab ces npaum no na, peb ces tsis muaj leej twg na, peb ob kwv tij ces peb pab me nyuam ces npaum no xwb na. No twb nqa os. Tab txhua twb nqa nrad. Peb tsev neeg ces npaum no lawm na. Peb ces ob tug ntxhais mus yuav txiv ces peb npaum no na, ob kwv tij ces yug laib cov me nyuam npaum no leej na. Ib tug kuv cov ev no thiab. Sawv daws sib cog nrog peb mus lawm nram pog na, pog los kuj nyob ze ze ntawm peb no thiab xwb na. Nyob ze ze ntawm tshav npas no xwb na. Ces sawv daws sib cog caum peb mus na. Cov tom no los kuj yog tuaj mus pe tsiab yam nkaus na, tiam sis lawv kwv tij coob ces zoo nkaus los ho tuaj coob nrog peb na. Peb ces muaj ob nyuag leej xwb ces tsawg tsawg xwb na. Ua yawg nqa kiag ob tug twb tau ntawd, tseg peb tau thov ntawd thiab xwb. No na, cov neeg kuj tuaj zom zaws li qhov nej pom no na. Ces kuj yog peb cov kwv tij Hmoob Lauj ib yam, tab sis lawv niam thiab lawv txiv ces nyob sab tod na, lawv niam thiab lawv txiv nyob sab tod ces lawv tuaj tom lawv niam thiab lawv txiv tod na, kuj coob kawg na. Lawv coob zog peb, peb ces tsawg tsawg xwb na. No ces yog peb pog, me ntxhais mas mam mus tsam ntog. Khau luj os. Khau luj los haj tseem yog khau lem thiab. Muab tsob niag hmab txiav mas txiv laus, tsob niag hmab ko. Tsob no twb muaj tus twg tab sis nws tsis tuag li. Luaj kiag tom ntej no txiv laus peb thiaj zoo. Zaj ntawm koj, tom ntawm koj pob tw cov paj dawb koj txiav tsuag tsuag ntawm. Nram koj pob tw tej nroj no peb thiaj li zoo no. Tho xyab tho ntawv tho zaub tho mov. Muab tho kiag rau, nej txhob ua peb ceeb ceeb li mas. Muab rau koj phob tho pem na. Kuv sim saib qhov nej koj pom. Ua dub. Kuv hau kiag xwb. Tho kom ntau zog, Nyiaj Thoob muab nws tw kom ntau zog. Muab nws txiav kiag tsis tau thiab los? Txiav tsis tau. Peb mus tim pog thiab yawg, peb mus ob ces kwv tij li, ces lawv ces kwv tij lawv tho lawv lub, peb ces kwv tij peb tho peb lub. Ces ho thaum peb mus pem txiv Xyooj lawv ces kwv tij tsawg tsawg, lawv tsis nco qab lawv yawg. Faj, txiav kiag, txiv Nyiaj Neeg tus koj nws tsis yog nyob saud, txiav kiag. Tsis ua thiab cov daim ib rau daim na. Thaum ntawd cov av tsis ceev na. Ib tog tom no na, tog tom no ces lawv coob zog lawm ces lawv tu tu tav no peb ces peb tsawg tsawg leej xwb lawm. Tog tom no ces yog peb tog peb ces tsawg tsawg xwb na. Pab no ces yog tub me lawv pab na, tub me lawv pab tsawg. Peb ces peb npaj zaum. Chob chob. Hlawv xyab hlawv ntawv rau na. Siav kawg. Siav kawg. Ntxhais khiav khiav koj phob tho rau. Rab neeg txuas pub thiab mas. Twb yeej twb ntau ntau zaus ho. Peb twg ho? Peb twb los ua ntshis ua ntshom ntawd tas li os. Peb yog twg kawg tsis? Koj xav peb twb twg paub thaum nws tseem me me ntawd nws twb rov qab hlav kiag ib tug loj ntawd tuaj ib xyoos ces hlav loj zus loj zus muab tws los nws yeej tsis tuag li. Cov niag cev no ces nws hlav cag na. Mus nyob twj. Paim na, peb ces peb tag li no na, ces peb ces npaj paim yeej tshuav lawv tog tom no xwb na, tshuav tog tom no tsis tau. Paim los, tshuav tog tom no xwb na, ces peb paim na, peb ces ib xyoos ces tuaj thov koob thov hmoov ntawm cov laus na. Mam li sib ntsib dua na, rau xyoo tshiab na.